poeti son poeti perché scrivono poesie, vanno a gara nei concorsi dove vincono bugie. Quei concorsi col salame, con la medaglietta d'oro, hanno il vizio di spiegarti che i poeti sono loro. Hanno il vizio di spiegarti che i poeti sono loro. Il poeta è un uomo stanco che si sveglia a mezzogiorno e s'affaccia dal balcone. Buonasera a tutti, benvenuto a tutti, sono Giambattista Carta, presidente del comitato di San Giacomo per quest'anno. Questo è un comitato largo, ogni anno all'interno del comitato si si sceglie uno di noi per fare il presidente, che io lo vedo come il capitano in una squadra di calcio, non l'allenatore, solo il capitano, quindi non è quello che che fa tutte le cose a sua immagine e somiglianza, ma le deve fare coordinando la sua squadra e basta. Sono felice che ci sia stata anche quest'anno la collaborazione della Pro Loco per la realizzazione di questo documento, di questo evento. Sono cose molto importanti da portare avanti. Mi fa piacere che chi manda i suoi elaborati abbia piacere di parteciparci, sicuramente è una è un qualcosa che dà valore alla cultura di Sedilo, ma non solo di Sedilo naturalmente, in questo caso Sedilo è il principale soggetto coinvolto perché è l'organizzatore, però questo è una è un aspetto culturale che riguarda tutta la Sardegna e se le cose escono anche oltre la Sardegna può portare la nostra cultura oltre mare. Non mi voglio dilungare perché è meglio che parliate voi con i vostri testi. Terminata la manifestazione siete tutti invitati alla cena nella casa del comitato. Buon lavoro a tutti, grazie di essere venuti. Grazie Giambattista, eh, buonasera a tutti voi, eh, do il benvenuto a tutti a nome del direttivo, a tutti i poeti presenti, a tutti quelli che hanno partecipato alla stesura di questo opuscolo che per motivi diversi non hanno potuto essere qui con noi. Eh, benvenuto a chi ha deciso di accompagnare i poeti e naturalmente a tutte le persone che eh, stasera hanno voluto partecipare all'ascolto di questa serata di lettura di poesia in lingua sarda. Ringrazio anch'io Giambattista, Giambattista Carta, presidente di San Giacomo 2026. Lo ringrazio perché ha deciso di riproporre la collaborazione con la Pro Loco, è una collaborazione che va ormai avanti dal 2022, questa è la quinta edizione, eh, è un'iniziativa voluta fortemente dal direttivo che ci ha preceduto. Noi siamo un direttivo giovane, siamo in carica da fine gennaio. Eh, l'iniziativa, eh, pur essendo la nostra prima volta, ha riscosso da parte nostra un grande interesse e quindi ovviamente ci riproponiamo di riproporla anche negli anni futuri. La Pro Loco mh, realizzava anche un'altra attività che è quella del concorso di poesia. Aveva cadenza, ha cadenza biennale, l'ultima edizione si è svolta nel 2024, quindi eh, avremmo dovuto riproporla quest'anno. Purtroppo i tempi tecnici fino a questo momento non ci sono stati, ma ci riproponiamo di mh, riproporla nel 2027 sicuramente. Ho riscontrato un grande eh, favore nel momento in cui eh, un grande interesse da parte dei poeti che sono stati contattati per partecipare a questa iniziativa. Eh, un grande entusiasmo, devo dire, da parte, da parte di diversi di loro. Hanno risposto in 31, abbiamo 31 poeti. di cui 8 poetesse e questo ovviamente ci fa eh, un grande piacere. Qualcuna è presente qua e quindi avremo modo di ascoltarla, di ascoltare la lettura della, della propria poesia. Eh, abbiamo poeti che provengono da diverse parti della Sardegna, quindi diversa provenienza geografica e diverse ehm, varianti linguistiche. Naturalmente la prevalente è la logudorese, ma non mancano gli elaborati in campidanese, in nuorese e anche in gallurese. Eh, tra l'altro ringrazio gli esponenti della Gallura perché sono presenti eh, tutti e tre stasera, si sono fatti un bel viaggetto e quindi insomma di questo ovviamente li ringraziamo. Iniziative come quella di stasera eh, pongono un po' l'accento eh, o pongono un interrogativo su quello che è lo stato della lingua sarda. Eh, forse la risposta è abbastanza scontata, è abbastanza banale. Lo stato di salute non è ottimale probabilmente. Io forse sono la persona meno, ehm, eh, quella che, dov- che ha meno titoli forse per dire una cosa del genere, visto che purtroppo non parlo il sardo, e ovviamente questo per me è un grande cruccio, nonostante provenga da una famiglia dove invece il sardo veniva parlato quotidianamente. Credo di aver smesso di parlare sardo quando ero abbastanza piccola, intorno ai 5-6 anni, eh, quando praticamente ho iniziato il percorso scolastico e, e secondo me eh, quando ehm, il sardo un po' veniva demonizzato negli anni 70, a metà degli anni 70. Tra l'altro ero circondata da coetanee che parlavano l'italiano e quindi gioco forza ho iniziato eh, a parlare esclusivamente l'italiano e ripeto, questo per me ovviamente è un grande eh, dispiacere. La lingua sarda comunque in attività eh, di questo tipo si eh, rivela eh, molto duttile, molto versatile, addirittura resiliente. In questo opuscolo potrete eh, constatare che i temi trattati sono molto diversi, sono i più disparati. Andiamo, si parla di Sardegna, di quella che è stata, di quella che è ora. Abbiamo temi classici, i sentimenti, eh, il ricordo delle persone care, delle persone che non ci sono più. Ma mi preme sottolineare che, esist- che ci sono diversi elaborati eh, che trattano di temi di grandissima attualità, di un'attualità oserei dire disarmante. Eh, diverse ci propongono eh, riflessioni eh, sul genocidio palestinese, eh, altre sulla immigrazione dei profughi nordafricani, quindi della traversata del Mediterraneo con le conseguenze spesso nefaste che tutti noi conosciamo. Si parla anche di femminicidio, quindi mi piace ehm, appunto ri, eh, pensare che serate di questo tipo eh, possano in qualche modo accendere anche una fiammella su eh, argomenti mh, che purtroppo dovrebbero essere di attualità, ma spesso vengono oscurati, eh, soprattutto dai mezzi di comunicazione che eh, ci fanno quasi percepire che certe questioni siano ormai risolte e naturalmente così non è. Io non mi dilungo ulteriormente perché ovviamente non voglio togliere spazio eh, agli autori, siamo qui per questo. Passo la parola alla vicepresidente della Proloco, Pierangela Ciulu, ehm, mm, auguro a tutti voi un buon ascolto e successivamente una buona lettura. Grazie a tutti. Benennidos a totus. Io faeddo in sardu. Deo non so bona a cumpònnere e custu mi dispiaghet, ma no apo eredau cussu donu. Però seo creschia in mesu a sa poesia sarda ca babbu cumponiat e iscridiat e a sos tempos suos s'iscridian fintzas sas literas cun sos amigos s'iscridian in poesia. Quindi si, quindi est in italiano, perdono. Duncas seo creschia in mesu a sa poesia sarda e tando podies cumprendere cantos ammentos mi mi at a iscurtare sa poesia e a leggere sa poesia sarda e ite poi 'enit custa passione. E quindi po cussu est un'onore po me, un'onore mannu a presentare custas cantzones e sos poetas chi ddas ant cumpostas e chi oe ddas lezen in custa bella corte. Damus sa paràula tando a sos poetas. Non si sente? Sa prima cantzone est T'intendo de Angelo Maria Ardu, poeta de Flussio, chi no est inoghe custu sero e legget sa poesia Antoni Innàtziu Garau. Salude a totus. T'intendo. Est in s'immensidade de sonu e de mudore chi sa vida che la sigo a colare. Tra bisu e realtade mancadu m'est s'amore chi su tempus non podet pius dare. Gai chilco in s'ammentu, forroggio in su passadu po chi m'afranzet unu pagu 'e gosu. E dies s'ausentu in custu illacanadu tempus bennidu frittu e marigosu. Cun issu non so solu, sun medas, los cumprendo, sos ammentos chi in s'anima s'annidan. Mi nd'aporrin consolu, ca paret chi t'intendo in sonos chi a s'arbeschida m'ischidan. T'intendo in sa campana, sonende a mesudie, ch'ammentat semper s'ora de su pasu. In s'abba 'e sa funtana cando frisca che nie est in laras che dendemi unu 'asu. T'intendo a serentina, setzida in su foghile, a chizos rujos e bella che a rosa, afranzende chijina cun sa manta in s'atile, pispisendemi semper carchi cosa. Chi t'intendo in su 'entu sulende d'alibetzu subra sos chelcos acanta sa domo. Paret d'esser cuntentu in custu lettu 'etzu gai in pasu un'iscuta mi che dromo. T'intendo in dogni alenu ma mi mancas, dies e nottes de cardu e de frittu, boladu lestru cun alas biancas Si ch'est su tempus nostru fuidittu. Angelo Maria Ardu de Frussio. Como ascurtamus una cantzone a versos isortos, Muidas de atonzu, de Tetta Becciu, poeta de Otzieri. Issa puru no est inoghe custu sero. Dda lezet Gianni Meloni. Salude a totus, s'intendet craru? Benennios a custu atobiu ocannu puru. Custa est una bella poesia iscrita dae Tetta Becciu in unu bellu logudoresu antigu. Lastima chi no che siat issa ca Tetta Becciu iscriet bene ma est a dd'intender comente dda lezet sa poesia. Tiat dever esser muidas de atunzu chi tian esser sos sonos de sa natura in s'atonzu s'abba chi curret in su riu, su 'entu chi sulat. Si cheries ponner fatu in su librigheddu dd'atzapais a sa pazina oto, chi giughet su librigheddu a sa pazina oto. Poesia de Tetta Becciu, Muidas de atunzu. Rundan feri feri sos pessos cansidos in sos rocalzos de sa notte, che mariposas de luna Pesan bolu dae s'atta 'e su riu abbolotadu 'e su coro. Rucran andalas de inchietas mudesas in cussorzas de 'iddia e in istrauras de fiores allizados. Atapazos de isteddos istraccos ingruscian sas naes mugoradas de su coro. S'ierru est a toccheddu in sa janna 'e su nuraghe de s'intrinu. E deo, tra fertas de anderas andadas e dies boidas, m'afianzo sa fressada chi m'istragat, abbramida 'e isettu, isgrano ranos de tempus, imberriende frisidas de lughe pro avreschidas noas. s'òpera de Sandru Biccai, poeta de Sindia, premiada fintzas a su Prèmiu Otzieri. Dda lezet Frantziscu Frau, ca issu puru no est in presèntzia custu sero. Salude a totus e torramos gràtzias a su Comitadu de Santu Jacu e a sa Pro Loco po po aer torradu a fai custu atopu, chi est una cosa chi chi agradat a totu sa 'idda, dai. Tando custa cantzone de Sandro Biccai de Sindia, Ite coro. Ma ite coro giughides, o signores de sa gherra? Cantos zassos de sa terra cun su sambene infundides? Tant'est pagu su pinniccu chi bos leat coro e mente, non pensades a sa zente ma a su contu pius riccu e ponides sempre afficcu a buscare iscunza noa, a tott'ora dende proa d'esser chena sentimentos. Sezis meres de turmentos, ma ite coro giughides? Nudda faghen sos piantos de piseddos isframmados, cando s'iden sepultados intre domo totu cantos, chena viver sos ispantos de sa menzus pitzinnia, connoschinde dolu ebbia in sos ojos de sas mamas. Metzanas tessidas tramas, o signores de sa gherra. Donzi rusa paret bona, no bi podet mancu Deus. Sun sos annos bell'e peus cun sas armas sona sona. E punnades sa corona murighende sa chisina. Ite importat si in ruina bos peleat mesu mundu e che calan sempre a fundu cantos zassos de sa terra? Iscanzade nessi appena cussu coro che su ferru, ue como b'est s'inferru de amistade pro te bena. Luego s'abba selena si che leet ogni rancore e cun issu su dolore de chie troppu at suffertu sa vida passada in chertu cun su sambene infundides. A ube sun fughidos? Òpera premiada a su Prèmiu de Poesia de Otzieri de Antoni Brundu, poeta de Orani ma sidilesu de paritzos annos. Issu puru no est custu sero inoghe e lezet sa poesia Gianni Meloni. Tando custa poesia dd'at nau Pierangela bene, est una poesia de Antoni Brundu iscrita in oranesu. Antoni Brundu est de Orane e mancari bivat in bidda iscriet in oranesu e faghet bene. Tocat de narrer duas paraulas, ma impito unu minutu ebbia, ca in custa poesia Antoni contat duos contos, contos capitados a beru, ma pagu connotos. Unu capitait su millenoighentosbinti, unu fiotu de sordados inglesos bintran a unu campu in ue dd'iat unu fiotu de zente giogande a calcio gaelico, in Irlanda, est unu giogu a mesu caminu tra calcio e rugby, isparan e bochin in mesu 'e sos àteros unu pitzinneddu de undigh'annos chi fut apichirrau a una mata abbadiande sa partida, si nariat Perry, bi narian Perry a custu pitzinneddu. Antiannu, su duamillabintibattero, sos israelianos Bochin una trintina de pitzocheddos giogande a pallone, a botza, narat Antoni faghet bene, in Abbasana al Kabira, in s'oru 'e Gaza. E sa serrada est, sos disizos de custos pitzinnos sun negaos e a dolu mannu Sigomente a custas popolatziones nemos ddas azuat, nemos ddas iscurtat, nemos ddas cumprendet, a dolu mannu ant intregadu s'ispera de sa libertade issoro a s'IRA e a Hamas. Dda podies lèzere a sa pàzina doighi de su librigheddu de Antoni Brundu de Orane a ube sunt fughidos sos brinchitos e sos disizos. Penduliande sun abarradas sas currigliadas de Perri, dae unu ramu isfrunzadu de fozas. e bisos. Un'iscotinada 'e bentu malàbidu a un'àghidu de note sas dies suas s'at giutu. Sas punnas de Mohammed, pitzinnu chene lùmene, interradas las an in s'inscarràriu 'e Abbasana al-Kabira. Isbuddada, sa botza no tòrulat pius in su piùghere. Pius non s'an a allùghere in ispicas de oro, brinchitos e disizos sos insoro. Noales che su sole a s'impuddile. Irrobados de vida da cussas mudinadas de pùrbulas e àschiu, a ube sun fughidos? Ca sos òmines de seru donzi isperu lis an sutu, a s'amparu de Hamas e de s'ira si sun dados, pro arbèschere un'incras in isteddados de pache. Su poeta prus antzianu est sedilesu, Antoni Carboni. Nos lezet sa naschida de su sole in s'adde de su lagu de Lagu Tirsu. Sa naschida de su sole in s'adde de su lagu Tirsu. Dae sas puntas de su Gennargentu a rajos infogados su manzanu cumparis, ma però a passu lentu che istraccu de su viaggiu lontanu. Ispettat a tie cun cuntentu totu sa flora de custu pianu e in attu 'e riconnoschimentu ti faghet unu cinnu risulanu. Manu manu ch'artzias in s'Empireu rendes ancora s'adde prus brillante isprigande in su lagu Omodeu. Cando ses imponente tramontante mi pares chi cun d'unu ghignu feu de me sias beffande sogghignante. Basili Carta Basili Carta, issu puru sedilesu, nos ammentat sa pitzinnia cun Fumis solu pitzinnos. Salude. Fumis solu pitzinnos, s'istancu, sas cartinas, duas, tres ammentinas e set'oto pachetos de trintzau, unu mesu zigarru, s'iscala de su carru, in Mandraudda su primu bighinau. Mama sempre fainde, prugande, suighinde, ordinde o tessinde, airada, su lutu, sos fastizos, mammai chimbe fizos, una vida 'e peleas tribulada. E babbu fut pastore, solu cun su mudore in su sartu 'e Lochele de sa Serra, sos annos a tzeraccu e curpa 'e unu maccu cun sas fertas apertas de sa gherra. Zeo in sa fiera, currinde a barriera e in sa barracca 'e su lume Concone o in su moriscarzu e in su lumenarzu zogande a figurinas de pallone. Papande menduledda, zinzu e prunischedda nos naraian ca fumis canallas. Fumis solu pitzinnos chi faghian disinnos cun testighiles peri sas murallas, iscridinde evviva ca in Casteddu bi fut Gigi Riva. In cust'ìsula nostra est s'òpera de su poeta e iscritore neonelesu Eliano Cau, premiau in medas cuncursos de poesia. Gràtzias po custas paràulas, no isco chi ddas merite. Tando, comente naiat su biadu de Ugo Foscolo, cun paràulas antigas si podent narrer finas cosas de oe. Apo cricadu in custa poesia in rima de de iscrier calincuna cosa chi nosi pertocat a noso sardos. In cust'isula nostra cun su 'entu una traschia bolat fritta e forte e non b'at die ch'istet in assentu pro minettas de istragu e mala sorte. O Sardigna, cussorza 'e soledade, galu ti punghet s'ùrulu 'e sa gherra. O Sardigna, sos sartos perra a perra ti che los furan cun sa libertade. Como aterun'arròliu ti chinghet non cun fusiles ma cun trampas feas. Birde est su benidore in custas cheas e sa promissa insoro chi t'istringhet. Gigantes mudos, cravados in sinu, inter nuraches, elighes campedas, sun de una Giudas sas trinta munedas balanzadas cun barra e determinu. Ma pedis paghe, pedis ampramanu, timende sas losingas inganneras, Mi non ruas in francas de sas feras ca perdes su laore, granu a granu. Sa libertade est sole, est luna giara, est boghe sena làcana peruna, est sentidu istimadu. Issa est fiara chi nos allugat dies de fortuna. Est su 'entu chi andet che curreu in sas curadorias de Sardigna, ghiende-nos in fatu de s'insigna de unu benidore sena anneu. Mutos po sa mama, de su poeta sorradilesu Marco Congiu. Dda lezet po nois Gianni Meloni. Cuddas funt iscritas in sardu antigu, custu est unu pagu tropu modernu. Mutos po sa mamma. Pro mamma mia dechida ja mi ponzo a cantare, sos versos sun onestos e non nde naro faulas. Pro mamma mia dechida, mamma no b'at paraulas, o mamma no b'at gestos po ti ringratziare ca m'as dadu sa vida. A s'umbra 'e una pramma, corcadu ja mi so, sena tenner fastizos, sa mente 'ola 'ola e dormo carchi azigu. A s'umbra 'e una pramma, narat su ditziu antigu chi una mamma sola los campat chentu fizos, chentu fizos però no campan una mamma. Tribagliat su poberu però no ddi bastat a si fagher lode, aizu si mantenet sa zente paesana, sa paesana zente no ddi faghet fama. Tribagliat su poberu, abbaidat una mamma, su cantu est forte e sana, autosufficiente. Mira carchi nebode ca andat totu bene, in pena si guastat, dereta a su recuveru. Una cantzone in galluresu, Sunnigghia, de su poeta de Arzachena Angelo Contini. No isco si dd'apo nau bene. Bene, bene, benissimo. Buonasera a tutti e ben agattati. No, si intende. Non si? Forse si è spinto. Si intende? No, si è spinto. Ah, forse è spento. Si è spaventato. Allora ripeto, buonasera a tutti e ben agattati. Sunniglia Sunniglia stanotti, comu sunnigliu eu, distà lu to sonniu e tu illu meu, senza sapillu a paru. Sunniglia, di curria a manu a manu in mezzu a fiori di campu, come da minuri, ci 'mbulcinamu ill'alba senza mai staccà li mani. E a Franchinsù, figghiulami, in chissa povita di celi, neuli di bambacia che currinu a punenti, unda spissu si coanu i mumenti d'amuri, chi macari a la sciutata non si so mai avvirati. E lu sciutatti disigia, senza limiti, lu chi allimi, aspittendi cu mecu strinta affagnata, senza straccatti mai, senza ammintatti mancu un mumentu. Lu ch'era mi sonniendi. E d'asciutata no ti focia spantu si lu ch'ai sonniatu e vulia eu no è lu chi tu voi, ma è solu cumbinatu chi li sonni mei si so misciati cu li toi. Como ascurtamos s'òpera de sa poeta de Atzara Rosa Corongiu Selis, Luna Galana. Dda lezet Eliano Cau. Oh, mi tocat puru ca dd'apu tentu in iscola, immaginai cantu seu mannu, est una femina fata issa puru, e est in d'una limba simbigiante a su sorgonesu, ca seus a lacana, E duncas mi andat bene a la legire. Luna galana. Cun coro tostau, luna, nontesta ti presentas a ogos meos. Non mi torrant in palas is fràndigos chi t'apo donau. Nida che lìgiu, ma frida che nie, oe non passas resente e non ti potzo aciapare. Astru ghelau, artu in su pigore de su chelu, nemmancu un'isteddu aguantas a costau. Narami luna, poite ses a corri imbesse? Ses susunca de rajos, non lughes is aidos lassaos apertos po ti lassare intrare. E mi dolet su coro, ca a tie non potzo arribbare. In sa soledade de sa notte abarras muda e ti faet disigiare. E a sa muda ti lasso andare in s'ispera de una preschida risulana. In cust'urtimu surtu de notte bisando mores chietos inue naigare, deo a cras ti peto, chissai, cras non sias de mutria mala e ti lasses carignare. Adiosu galana, coita a torrare risulana. Gianni, tocat torra a tie. Gherra de amore de Mario Demontis, poeta de Ossi. Dda lezet Gianni Meloni. Custu anca est unu contu chi est capitau a beru in Ossi in s'Otighentos, una femina aiat mortu un'omine ca no dda cheriat cojuare. Gherra de amore, pazina bintises chie cheret ponner fatu in su librigheddu, de Mario Demontis, Gherra de amore. Si puru no 'it su menzus fiore, si puru no 'it su menzus fiore, tra Maria Dore e Bussanu fut naschidu s'amore e pariat sintzeru e sanu. Bussanu setantatres nde teniat e Maria sete de mancu. Cussa fiat atzesa e bia, fata fut po istare a su fiancu. In bidda faeddat sa zente, custos si colcan umpare, po sa cheja sun indetzentes, ca non si cheren cojuare. Tando Maria pro s'irgonza li preguntat a s'amoradu chi fatu a cheja li ponzat, pro aer s'afidu fissadu. Ma Bussanu in sa 'etzesa de idea fut diferente, de cojuare no cheriat s'intesa e si nd'afutiat de sa zente. Ma Maria at perdidu sa rejone e in sa carrela una die a Bussanu li pedit atentzione li narat, pone mente a mie. A boghe alta che mancante sa pistola a conca puntada. La cojuare narat a s'amante si cheriat sa vida salvada. Bussanu s'est cagadu suta e l'at nadu sa pistola a nche leare. Chi bi pensaiat un'iscuta primu de risposta a li torrare. No isco si bene o male s'istoria siat andada, ma ch'est finida in giornale e a Maria l'an impresonada. Un'òpera a versos isortos iscrita dae Costantina Frau, poeta e iscritora naschia in Sèdilo, dedicada a unu cane meda amada, Bella. Issa puru no est inoghe e dda lezet su frade Francesco Frau. Po dda nau, no, Bella est, fut una catzedda chi chi teniat sa carrale e chi funi, namus, meda presos de custa catzedda, comente una fiza. Poi ch'est morta si ch'est ismaladiada. Bella. A pes de sa nughe frorin sas sennoricas diligas e melindrosas. Ti assimbinzan bella. Sos ogos iscuros sun che sos tuos. Su 'entu d'eranu carinnat sas fozas comente Carinnaiat su mantu bertigazu lughente a su sole. Frorin sas sennoricas, a s'umbra de sa nughe, tue andaias a pasare istracca de andare iffattu a sos pitzinnos. Sos ogos iscanzaos, sas origas artziadas, a fruschios de bentu, a bolos de bobbois, pasande de foza in foza. De dogna sennorica prenas de misteru che sos ogos tuos. Miraiat sos frores, ischiminde a sa vida abbastaiat una carinna, una paraula druche a mover sa coa, artziare sa conca de cuntentesa manna. Sa sennorica prus rara est naschida e froria dae sa carena tua, insambentada, interrada in s'umbra de sa nughe. Como Francesco Frau nos lezet sas cuartinas chi at cumpostu issu, Un'annu ch'est colau. Frantziscu. E tando, pustis de un'annu, semus ancora inoghe a cantare de sos màrtires de sa Palestina, a dolu mannu issoro, ancora martoriados de custos prepotentes americanos e sionistas. Un'annu ch'est colau. Un'annu ch'est colau Santu Jagu dae s'ùrtimu atopu 'e poesia, cun poetas de bona cumpagnia passande duas oras in divagu. Cantos bellos, de grabbu e delicaos, àteros cun suspiros de dolore. Calicunu at cantau de s'amore cun versos a sos caros dedicaos. Apo lèziu, cun boghe trista e forte, de Gaza e Palestina in suferèntzia, màrtires sena paghe in esistèntzia pranghinde po s'issoro mala sorte. Caru Jagu, ite cheres a ti nàrrere, in cust'annu chi in presse ch'est bolau, In Logusantu nudda b'at mudau, mancari su contràriu faghen pàrrere. Non si frimman sos meres de sa gherra. Sas promissas fatas e arrimadas sun comente a su fumu isbentiadas lassande sena ausentu cussa terra. Terra chi tremet in donzi momentu cando fruschian sas bombas in s'aera e sa zente disperada in carrera a boghes leadas dae su 'entu. Boghes, sucutos, ispramu e dolore, de mamas chi sos fizos sun mutinde. Dae cuss'odiu totus sun fuinde in crica de cunfortu e de amore. In totue sun semenande lutos e sos chelos de s'Iran, de s'Ucraina, de su Libanu e de sa Palestina dae sos lampos totus sun allutos. Invocamos a tighe Jagu Santu, chi finan custos àlidos de morte e comente protetore custa corte prega Chi agabben lutos e piantu. Chi at essere infinia in bonora. Totu istracos che semus de sas gherras e de s'odiu chi at in custas terras. Cun s'ispera chi non sutzedat dannu, nos atopamos Giagu un'ater'annu, si custa umanidade ch'est ancora. Zuseppe Frau, poeta sedilesu issu puru, ammentat sas festas de 'idda. Lezet sa poesia sa netta Sara, chi est fintzas su sìndigu de sos pitzinnos. Sas festas de 'idda. Sant'Antoni, s'abate gloriosu, d'esser su primu ja tenet s'onore. Pustis b'est Santu Jacu su minore, su santu connotu e miraculosu. Posca Isidoro, sant'agricoltore, in sa campagna fit laboriosu. Santu Juanni, su nostru patronu, su batizu a Gesus at fatu donu. Santu Antinu, su mannu imperadore. Festan totus amigos e parentes. A Santu 'Asili, famosu dotore, faghen s'Ardia fintzas sos molentes. Posca comintzan penas de dolore, ca non tenimos prus festas frecuentes. Cale calecunu at intesu su bisonzu e fatu ch'an zenias de atonzu. Ma sa prus bella abarrat Santu Jagu ca si papat bene e s'ispendet pagu. Antoni Innàtziu Garau, poeta de Villaurbana, istudiosu e mastru de limba sarda, presentat Sa boxi muda de s'arrennegu, òpera chi at bìnchiu su primu prèmiu a su cuncursu prèmiu de Otzieri. Custu tema dd'at antetzipau Frantziscu Frau pag'ora e custa arrepentia est nàscia una die merì chi fui cenendi in domu cun pobidda mia e sa televisioni at passau is immàginis orrorosas de cussas criaduras imboddiadas cumenti a caramellas in is lentzorus biancus. Sa boxi muda de s'arrennegu. Non s'ant imparau nudda is bregùngias de sa stòria, non s'abarrat sa memòria de totu is fainas malas. Che pillonis sene alas ddas biveus cun infadu, abetendi chi su fadu fatzat s'òmini prus sàbiu. Is ebreus, mabagràbiu, ant connotu su trumentu, campu de cuncentramentu chi at fatu su nazismu, cun s'agiudu 'e su fascismu Aprontada dd'ant sa pratza. Su scimprori de s'arratza a millionis nd'at mortu. Calli malli, calli tortu teniant cussas criaduras. A muntoni in sepolturas agatant su reposu. De una vida sene gosu, de una vida de tristuras, de una vida 'e travessuras, de una vida disdiciada. Oi sa cosa est mudada e furriada est a s'imbressi. Ma cumenti podit essi chi de Palestina in terra siat mòvia mala gherra contra fèminas, pipius, cun aciocus atrivius a sa genti innotzenti, fatus apostadamenti orrorosus e faddius? Abarraus atrudius, seni acua, sene pani, chi nimmancu a unu cani ddi minescit cussa sorti, is lentzorus de sa morti cun criaduras imboddiadas, cun is facis bisuriadas e is mammas atitendi, chi no podint cumprendi cudda bomba de Israele. E cun totu custu feli chi ingendrat ònnia mali, sa cuscièntzia otzidentali a sa muda castiendi. Ita tempus seus bivendi, a innui boleus andai, si mancu scieus pesai una boxi de arrennegu. Gràtzias. Approfittiamo della presenza di Antonello Garau, di un maestro come Antonello Garau. Eh, voglio porti una domanda. Si assiste ad un contrasto evidente eh, nell'ambito della lingua sarda. Da una parte un tentativo forte di valorizzazione della stessa, di valorizzazione culturale e serate come questa, i, concorsi, i vari concorsi di poesia, i, i libri in lingua sarda, i corsi eh, di lingua sarda scritta, e tu ne tieni parecchi. Da una parte quindi abbiamo questa valorizzazione culturale, dall'altra la difficoltà di trasferirla alle generazioni successive. Come si concilia, come ne esce da questo contrasto la lingua sarda? Eh, bella pregunta. S'obrescit innoi cras a mangianu e po arrespondiri custa. Brullas a parti, sa chistioni est in manu nostas, sa chistioni est in manu nostas, sa chistioni est ca su stadu italianu, is babbus de sa Costituenti e chi ant scritu sa Costitutzioni, intrada in vigèntzia in su corantotu, No dd'ant scrita in sa Costitutzioni ca sa lìngua uficiali de sa Repùbrica fut sa lìngua italiana. Poita? Poita ca fuaus in d'un'Itàlia, a pustis de sa de duas gherras mundialis, plurilingue, nci teniaus cincuantamilla lìnguas e dialetus in in Itàlia. E insaras una cosa chi est de importu e de fundamentu in in totu is cartas costitutzionalis de totu is istadus de su mundu, Is babbus costituentis, e ddui fiat Emilio Lussu puru, eh, no dd'ant scrita ca sa lìngua fut italiana, ma ant scritu una cosa bella, intelligenti. In s'artìculu ses, unu de is artìculus prus de importu de sa Costitutzioni, ddu ant postu, L'Italia tutela con apposite norme Le minoranze linguistiche. Bene. Beni meda. Cantu ddu at postu su Stadu a aprovai is normas aposta? Le apposite norme prevìdidas in s'articulu ses, cantu ci ant postu a arribbai a nosu? Funt arribbadas in su mese Nadale de su millenoighentonorantanoi. Ci ant postu chimbantun'annus candu is pillonis fuant bobaus, candu su Stadu italianu cun sa scola si nd'at segau sa lingua, candu, una ci dd'apu interrogada una pariga de annus a immoi, teniaus maistas in iscola chi si narast unu fueddu in sardu ti giaiat dus ciafus. Ci at postu cincuantun'annus su Stadu. E cussas normas chi ant abbiatzau, ddu fut arregodendi issa, sa lingua nosta in televisioni, cuncursu de poesia, librus, cursus e sportellus linguisticus e brufuras, però funt arribbadas candu sa sciacuadura 'e conca a nosu sardus si dd'iant giai fata. E in is annus, a s'acabu de is annus sessanta, a primìtziu de is annus setanta, non dd'eus pesau prus a fillus nostus in sardu puru e seus arribbaus a su tretu de si ndi bregungiai de sa lingua nosta. Ita depeus fai? E comenti si ponint paris custas cosas? Sa sorti de su sardu est in manu nostas. No, labai, no est prus chistioni de leis, arreconnoscimentus, is leis ddas teneus, is arreconnoscimentus ufitzialis ddus teneus, ma est a donniunu de nosu, babbus, ajajus, mammas, ajajas, tzias, tzieddas, chi tocat a dda imperai sa lingua cun is criaduras cumenti cussa chi eus intendiu pagora, tropu bella, poita ca su benidori de sa lingua nosta est cussa. Non teneus prus scusa, deu non ddu sciu labai, no bollu fai su pindaciu, però chistioni de duas generatzionis, tres, cuatru generatzionis fortzis, unu seculu, su sardu arriscat de isparessi, paris cun is urtimus fueddadoris, Però eus a sighiri a fueddai in italianu, eus a sighiri a nai domani non fa e cosa tutto stai facendo. At a lassai arrastu in s'italianu nostru. Gràtzias a bosatrus. Como ascurtamos Aia sonniatu nanai de su poeta tempiesu Gianfranco Garrucciu, poesia premiada in su cuncursu 'e poesia Santu Antinu de Sedilo de su duamillabintibattero. Buonasera a tutti. Indubbiamente bisogna essere d'accordo con Antonello Garau, tocca a noi, pa chissu chi ci resci, ma noi emo due mani solu, quindi più di chiddu tantu non podemo fare. Speriamo chi s'andia meglio da ora in poi. Certo comunque la poesia faci la parti soia, e emu intesu cosi belli stasera e argomenti, come si può dire, attualissimi, tragedie chi ci semu campendi in una manera Veramente incredibili cun chisti dui pazzi e furiosi, perché chisti so dui pazzi e furiosi chi ci so arrenichendi l'anima e ci so mittendi li guai più manni chi nessuno di noi s'aspettava. E la poesia faci parti, li li racconta chiste cose e chista è una cosa bedda. Eu leggiu avà la poesia chi ha vintu lu premiu e racconta l'altra tragedia, chissa di li profughi, chissi chi fuggini da la. dall'Africa, da da tutti li paesi undi so in gherra, undi hanno difficoltà e e chissi fugini pinsendi de agatà lu paradisu, no, e inveci agatani unu infarru peggio di chissu da undi si ne so andati, no, e quindi a leggio. Aia sonniatu una nai. Aia sonniatu una nai, ricca di luci e di lustrini, pa vidì cumpriti l'illusioni in l'attesa d'un dumani di disigi e di fultuni. Una nai sgaggiata, sciolta da li funi, chi cunnosci la tratta macari in mezzu mari e illa traissata sighi una scia di sciuma chi parti da lu 'nfarru undi s'agatta veldi campi fiuriti e gemi noi d'una terra prumissa culma di fantasie e d'asetti. E inveci in lu tragettu l'è tuccata una barca minori chena eli e chena 'entu in puppa in balia di l'undi e di timpesti cun cumpagni di 'agiu assentati, strinti e prii di 'esti. E candu alta è l'unda chi lu 'entu si nni pesa, no s'idi l'orizzonti, la barca pari a lu fatu arresa, chi l'impitu lestru la sprufunda e si l'inguddi, no sempri p'atturralla a pigiudea. Cussì di muta frea chistu mari ha vistu in tempi grei la me jenti in balconi ecchi, cuzzi di migranti e di famigli intrei in circa di lu pani, di brami e di suspiri in viaggi longhi chena sorti contra un destinu ingratu. E intantu manca un trattu chena videssi terra, sendi suggettu a l'undi in la sorti tragica ch'affarra l'animu e l'inquietù fatali, straultatu si cunfundi. Grazie. Ammentu de babbu, de Bachisio Goddi, poeta orunesu. Unu saludu mannu a totu. Gratzie de custu atobiu chi so pensande a dolu mannu chi fra pacu non amus a biere a bier prus. Jeo so azicheddu nostalgicu e so abarradu in familla. Ammentu de babbu. Pessamentos. A ube mi picades totu sa notte fintzas a manzanu. Si podiapo a corfu chi sa manu dae sa mente bos bogavo fora. Totu sa vida cramino in pac'ora e prus pessosu 'e prima mi dassades. Ah, si podia bi ponnere agabbu bos ia postu in locu de oblios. Ma istanotte, pessamentos mios, sa conca mi torrades a rejone. Istanotte, bolade che puzone supra s'ammentu chi apo de babbu. Carena iffinicada che tzinnia, gallos che rocca tostos in sas manos. 'Ini sos sinnos de tempos lontanos, de tribulias e de dies malas, de manicas de piccos e de palas chi astringhias dae pitzinnia. T'ammento traballanne terra dura furada chi su zappu a sas prederas, ue faghias lanzas semeneras garrigadu de pruere e sudore. Eppuru cussu pogheru labore creschiat isfidanne sa natura e non ti pinnicabat sa fatica a luche 'e sole e a iscuru 'e isteddu. Mi picabas ancora minoreddu iffattu a tie che omine mannu a sa poghera incunza 'e totu s'annu pro collire dae terra donzi ispica. Mai in bida as usadu violenzia, sempre lizu e onestu ses istadu. A chie t'at ofesu as perdonadu, lu juchias in coro su perdonu. Ses istadu su babbu pius bonu, prus de Zobbe. Teniat sa passèntzia. Guida, ses istadu a sete 'izos semper prontu a nos dare cunfortu. E galu como, babbu, chi ses mortu, dae te carchi cosa sempre imparo e dae intro 'e su coro ti lu naro, gràtzias, babbu, de sos bonos cussizos. Tempus a bolu, de su poeta ortueresu Nicola Loi, chi no est inoghe. Dda lezet po nois Bobore Marceddu. Unu caru saludu a totus e gratzie a su Comitau Sa Pro Loco chi m'at invitau a custu abboju de poesia. Sa 'ortza 'e sa poesia non sunt tantu sos versos chi iscriimus e recitamus, balen peri cussos ca dan cuncettos bellos, comente cust'urtima ch'at cantau su poeta de Orune. Ma sa potèntzia 'e sa poesia est chi aberessit a a fagher abbojare tantas pessones chi connoschimus, nde connoschimus àteras noas, e b'est custa bella socializatzione, nadu in italianu, chi est meda positiva. Deo istai incaricau dae su poeta Nicola Loi de Ortueri, chi non b'est potziu bennere, a legger sa poesia sua e bos saludat e ringratziat. Tempus a bolu. Sas cosas bellas solu unu momentu nos faghen che in beranu sa parida. Unu carignu che frinas de bentu gai sa 'olada che faghet sa vida. E non dat ora de arrepentimentu in pagu la 'idimus isparida de cuddas istajones bellas riccas ti restan solu pagas fozas siccas. Meledare devian sos presumidos cuddos chi duran un'eternidade Cando in beranu totu fioridos lis paret chi est totu bella edade ma cando pilicanos e ispilidos tando s'abbizan de sa veridade sa vida a bortas est unu meraculu a cando in gioventude o cun su baculu sa vida Est che sas battor istajones, comente nos arrivat ti la leas a die in allegria che puzones, a bortas nues malas, dies feas, malas e bonas sas intentziones, dan sa parada totu sas peleas. Su tempus pagat ca est sempre mere B'est s'amargura e su piaghere. Cando arrivas a totu sos suntos ti colan a dannantis sos ammentos, oe non brincas pius cun sos pergiuntos, bides chi mancu cuddos elementos In cuddos tempos trassados e untos bolende los bidia los bido no bolende los as bidos cun sos bentos intendes in s'intragna sa ternura si pensas si pensas amistade cun dulzura. E como Bobore Marceddu nos lezet s'òpera sua, Maccu. Ja cominzo bene chin custu maccu, diabulu chi dat contu. Sos tempos banduleris andan andat lestru, su tempus banduleri andat lestru Currende sena pasu pro ch'imberghere intro de sas pelcias de s'ignotu, cue s'omine illusu ponet presse ispavaldu pro chi passen a bolu sos annos fuiditos e tocare sa morte prima 'e s'ora, finamentas cun gherras. de totale istermìniu. Est custa sa virtude de s'òmine balente, vile, malvàgiu, prepotente, semper prontu a dare sena dolu morte a sa vida leende in cuss'impreu de sa vida su màssimu consolu. No at tzertu oriolu sa fea umanidade de tesser siddados de paghe e de recreu, sena mai lassare remunidu onzi intentu assassinu, distruidore de issa matessi. Ma est custa sa sorte, dae cando Cainu, odiosu e crudele, a frade sou Abele li regalat sa morte, distruinde, dimustrende chi 'e sa chedda 'e sos viventes s'omine amore e paghe non nde usat mancu pagu, ca est solu violentu, illusu e maccu. Bene, unu libretto per loro. E mica posso andare. Un'àteru poeta sedilesu, Battistino Manca, cun sas tertzinas Su matzone. Su matzone. Su prus furbu de su regnu animale, sena dùbbiu perunu est su matzone, in totue a livellu mundiale. Po astùtzia est mannu campione, de sas trassas malas est espertu, Sempre prontu a isfrutare s'ocasione chi s'adattat a ogna clima an iscobertu ca issu bivet in s'Articu polare ma b'est puru in s'aridu desertu. In Sardigna custu tipu de esemplare est ispartu in totu sa regione in sos montes in sas zonas de su mare. Est rujastru unu pagu piticone, pei curtzu, murracutzu, orighimannu e sa coa paret unu iscobulone. In su sartu est a ziru totu s'annu, a de note solutariu e oportunista, guasi semper essit solu po fai dannu. Ddu difendet calchi tontu animalista chi de tzertu de su sartu no est bivinde e non retzit su matzone calchi pista. Sun sas notes de frittu si est proinde chi preferit in sos cuiles po fai catza, ca sos canes aculiaos sun dromminde. Za dd'agradat sa petza de ogna ratza, A su tzugu est bonu a s'annigare e a istratzare pois totu sa matza. Si s'abizat chi dd'at bestia po anzare, aprofitat in momentu 'e debilesa, tando brincat po si poder atzatzare. Inoghe in sa 'idda sedilesa, unu logu de acarzos e pastores, tzertu dd'odian e non b'intran in difesa, ca chi at tentu dannu e malumores, si est cun briga o sas arbeghes o anzones, a ddos bier mortos sun dolores. Sun dannosos peus de sos sirbones, ca sun malos che a sa pestilèntzia, che cherian ispèrdios sos matzones, o a su nessi reduia sa presèntzia, istesiaos a ìsulas desertas, inue fetzan eterna permanèntzia. Como ascurtamus Dromi pitzinnu de sa poeta silanesa Pasqualina Nieddu. Unu saludu a totus. Custa cantone l'apo intitolada Dromi pitzinnu, est una ninnia, ma est po unu pitzinnu chi no est dromidu in su brassolu in domo sua. Est po unu pitzinnu chi una un'unda lastimosa at lassadu in d'una ispiaggia in s'arena e sos ateros sunt totus mortos in su barcone. Dromi pitzinnu, dromi pitzinnu, fizu 'e sa fortuna, in custa note 'e mare tempestosa. Sun babbu e mama mortos in sa losa de su barcone, in ogros an sa luna. Un'angheleddu, ampares innotzente, cun alas lastimosas t'at regortu, de s'abratzu de sa morte t'at isortu, ti ninnat issu in s'arena cheghente. Cun boghe de celeste melodia chi solu tue podes iscurtare. Issu cun tegus cheret sonniare unu mundu de paghe e gosu ebbia. E una bàntziga in mesu 'e su chelu, ispinta dae una mama risulana, s'abratzu sou ti torret sa gana de currer sanu a largu 'e su rezelu. Ma como dromi, sa luna est ninnande e sos isteddos as a cumpanzia. De cantones antigas sa maghia in su reposu ti sun pispisande. Tue chi t'an privadu de s'amore cando fis ninnigheddu ancora nudu, cras manzanu siat zente de judu sos chi t'agatan friscu de lentore. Mai ti tochet pena o amargura, s'antigu ranu 'e s'amistade istringhe, isperas de amore sempre chinghe, no atraesses mindas de tristura. Mai s'odiu ti potat ghiare, sias massaju de tempos noales, tempos de omines, frades carrales, pinzellu sias chi potat pintare. Grazie. Daniela Pes, sedilesa chi bivet in Piemonte, at cumpostu su sonetto Disumanidade in Terra Santa, dda lezet Zuanni Battista Pes. Bonasera a totus. Tando, custu est unu sonetto chi at iscritu fiza mia, Disumanidade in Terra Santa. Mentras sos ojos restan avilidos lastimende de Gaza sos eventos, innotzentes infantes in lamentos, 'idende frades mortos e dolidos. Disumanos de crudeles intentos, de s'anzenu sufrire sun patidos. An in coro rancores antigos, Da cuss'odiu produin alimentos. Sos lacanarzos a cara 'ortada, tzegos de sa 'ighina cuntierra. Papa Prevost in sa sacra omelia invocat sa paghe disarmada in lestresa chi finat onzi gherra inue mancat regnet s'armonia cussa 'oghe no benzat olvidada. E como nos lezet s'òpera sua Invocu a Virgo Fidelis, sa patrona de s'Arma. Custa est sono cuartinas chi apo iscritu sa maggior parte ischies chi fui unu de s'arma e quindi apo iscritu custas cuartinas s'invocu a Virgo Fidelis sa patrona de s'arma. Virgo Fidelis santa gloriosa mamma de su divinu soberanu donzi carabineri italianu ti bramat e ti pregat virtuosa cun d'una riverente preghiera A tìtulu de nostra protetora, Mamma divina e acansadora, illùmina sa nostra carriera. Cuntzèdili a s'arma s'acunortu, cale patrona e mamma onorada, de custa benemèrita invocada, pro dare a sos milites cunfortu, sentinellas de fide cumprovada, impartziales in sa circustàntzia, de sos italianos s'isperàntzia ca non traighen sa fide giurada. Sias presente in donzi atzione, sos nostros sacrifìtzios sustenta, de s'altu chelu fìdili redenta, pone corazu a sa devotzione. In s'istimada terra italiana su carabineri est testimonzu, sustentalu in s'ora 'e su bisonzu, costoili sa vida onesta e sana. In sa pregadoria apemus sorte, Virgo Fidelis isparghe sas manos, da lidos istranzos e nostranos in oras feas T'invocamus forte. Custu invocu nos siat alcantzadu, errores e pecados perdonade, Mama de s'intera umanidade, carabineri non lasses olvidadu. Ingurtosus, òpera de sa poeta de Scolca Teresa Piredda, premiada in su Prèmiu de Poesia de Otzieri, dda lezet Antonio Innàtziu Garau. Ingurtosus. Dd'iant nau ca sa vida est amori e issa amada. Dd'iant nau ca s'amori est dolori e po amori sunfriat. Dd'iant nau ca is cantzonis prus bellas nascint de sa de sa tristura e issa cantànt. Cantàt po su mundu candu acuàt is froris cun su prantu suu etotu. Cantàt cun dillicadesa candu poniat sa mesa e su teoxi me in sa 'ia torrendi de iscola studiàt a memoria sa poesia. Cantàt in cresia a palas de s'artari e po su mari chi non connosciat. Immoi non cantat prus. Càstiat de sa fentana s'orizonti suu oramai fertu. Nemus scit poita, dònnia noti bestida de spigas Tessit tramas coloradas, sinnadas cun su sèssini e ddui siddat cun su pètini is cantzonis non cantadas. Est ora 'e missa, una 'oxe 'e sirena, lampada de una luxi asulla at cantau disisperada po issa. Cantu ingurtosus in sa stula assoliada Ant a bìnciri ancora sa scummissa. Teresa Piredda de Scroca. Como ascurtamos su poeta orunesu Salvatore Porcu cun d'un'òpera dedicada a sa 'idda nostra, Sedilo. Saludu a totu. Sa poesia mea no est istada premiada. Eo l'apo imbentada ca apo iscritu su contu pagu tempus a e m'est piaghidu a partecipare ca non b'at premiu e gai non brigat chin nisciunu. Est meda bellu poi est un'incontru prus prus tranquillu, prus serenu e ja bastat chi bi nd'at de brigas. Sedilo. Sedilo in su tzentru 'e sa Sardigna de sa Barbagia janna e barigadu de s'artu Guilcer matrona digna Marghine Montiferru abichinadu dae s'aria neolitica est insigna d'istigas prus de chentu semenadu Domus de janas finidas chin cura meravizosas tumbas de zigantes nuraghes prendas de architetura inzegnu de sos antigos abitantes sas domos e sas tumbas sepultura e sos nuraghes tronu de sos regnantes. Battro zonas at Sedilo a cunfinu e sete sun sos santos adorados, su prus connotu est Santu Antinu chin Zubanne Battista prus festados. S'Ardia rennet onore a su Fantinu e su patronu a artistas famados. A Zannarju Antoni in sa carrela fachene mannu. Focu fachene mannu chin amore, prima, secunda e terza pandela essin a maju pro Santu Sidore, a Maria unu lume e una candela, a Para Asile in campagna onore. A mie de campare abarrat pacu, podero sa carena chin afannu, gratzie a tibe pedo Santu Jacu, su miraculu fache a beru mannu, mancari sia tzoppu troppu istracu, fachemi torrare almessu un'ater'annu. Sa poesia de Antoni Puddu, poeta sedilesu chi bivet in Torino, est Su prantu de su chelu, dda lezet Frantziscu Frau. E torramus. A cantare sempre de custa gherras chi nos sun atrudinde. In su chelu, su prantu de su chelu. In su chelu su 'entu. Chi lenu fut tirande, totu in d'unu si zirat inclemente e in cussu momentu sa die est cambiande e si cuat su sole cun sa zente. Dae sa ventana mia si fuit s'allerghia, unu tronu tzacarrat potente. Cun su coro afrantu bio nues bortandesi in prantu. Nues chi sun fuinde de chelos lontanos, inue an bisu mortos e rigonzas. A nois sun beninde po narrer sos arcanos de inue sun bistadas distimonzas. E zeo bos dimando, nademi, Inue e cando ais bisu custas paghes iscontzas? E sentza si frimmare, allentan e si poden a contare. Logos de paradisu deviamus visitare, amus tzapau bombas e dolore. Cussu chi amus bisu non si podet narrare ca sun cosas chi faghen orrore. Trampistas cun zudeos sun procurande anneos po jare a sos magas prus valore. Furande libertade a chi est cainu e a su frade, e sas nues currinde sighin a si fuire pranghinde. Un'àtera cantzone in galluresu, Ginia, de su poeta Paolo Russu de Calangianus. Apo nau bene. Ginia. Buonasera a tutti e tanti grazie per l'invito. Sempri e da sempre l'uomo è in circa d'agatani un zappolo di terra undi calassi e fa criscì la gente soia. E c'è gente che l'ha avuto, era convinta di sta bene e arrea qualche altro e ce li manda da questo luogo che hanno con tanta fatica agattato. Ginia. Gente sculza in camino, vidisi nascì setti olti la luna. Era di nessuno la terra, undi punisi radici con pochi simenzi e un pugno di noci arricati da un vecchio di tinnu. La ita era lea, il lu cantaro tentato. In giro a lu fuoco la festa, lu riparo di frasca da lu tempo timuto. Lu canto a Bongetto, s'intendia di brama, aspittendi lu brano di tutti. Da poi di gente angena, a cavallo arriata, diventano ziracchi, venduti, spalduti, ingulti dallo mondo, ancora seguti che fera stanati da rai comandati sottorra, in semiti di, di lozzu, senza semenzi, senza un'azza di luna, senza speranza d'una terra di nessuno, undi crescì la sogenia. Signor Russu, ho piacere di farle una domanda. Paolo mi chiamo io. Eh, allora, intanto ritengo che il gallurese sia un, una lingua veramente musicale, forse noi siamo ovviamente poco abituati a sentirla perché siamo abbastanza lontani. Vorrei chiederle eh, qual è lo stato di salute del gallurese, se ehm, è paragonabile alla, alla nostra situazione, se è destinato anch'esso a scomparire. Io racconto ehm, la mia percezione, eh, frequento un po' la Gallura e quando ho incontrato galluresi veraci, galluresi dell'interno, eh, si rivolgevano a noi eh, interamente in gallurese, anche se noi parlavamo in italiano oppure parlavamo un altro sardo. Questa, dal mio punto di vista, è un'osservazione eh, non negativa assolutamente, anzi positiva. Eh, forse appunto è il modo per eh, conservare le tutte le nostre varianti linguistiche. Eh, siamo sardi? Sì, forse non ci capiamo, nel senso che ognuno ha, il suo, eh, ha la sua lingua, eh, però dobbiamo anche sforzarci di ascoltare gli altri, le altre varianti e chiedere semmai spiegazioni. Ecco, in Gallura cosa succede? C'è questo eh, passo generazionale, questo eh, tramandarlo alle nuove generazioni oppure la situazione è simile alla nostra? La Sardegna nostra più o meno è alla stessa maniera in Dungialuco. Però chi su di Vaidani tra di noi, d'ognuno lo soglio, È unu di chissi dipende da noi ch'at dittu l'amicu Antoni Garau. Chissu un dipende da noi, unu di chissi, eo so da bedd'anni chi dicu, siddu donniunu di noi candu intoppa lu frateddu sardu chi faeddat sardu come noi, chi faeddat un linguaggiu differenti, faeddat donniunu lu soju, alla fini ci cumprendaremo. E forsi alla fini faeddaremo solu una linga, possibili, starei dicendo una cosa macca, però est possibili puru chissu, perchì passa tuttu da lu faeddallu e da ascultallu, come hai detto giustamente tu. Ed eo aggio sempre dittu chi siddu la Gaddura no essi autu li logudoresi po ascultalli e viceversa li campidanesi eccetera, No ant avutu la stessa storia, la stessa evoluzioni ca avutu la linga, perchì sarà faeddata da mancu genti, però lu sirviziu chi rendi la letteratura, chissu chi si scriit a la linga est un'opera manna, perchì c'at fior di professori, e neu puru chi c'è dananzi, chi si prestani a trattare la linga nostra cun tutta la sustanza e la cunniscenza chi ani, e chissu agiuta la linga a ambiddurassi, a cambiare, a rinnoassi, e no est bisogna chiudissi solu adduchemula la linga, no est solu da adducare, vo trattata, la demu trattare fra di noi, la demu trattare in dogni ambienti, ci sono ancora, la Gaddura est una ancora dae un no a bellu ma un pocu d'habitat dispersu no perché lu gadduresu nostru s'est sviluppatu soprattuttu in li stazzi, fiat una variante de li di l'Alta Gallura, di li di li paesi undi s'est sviluppata una poesia colta e la parti di li stazzi undi s'est sviluppata una poesia popolare. E no v'at una cussoglia, non dico un comune no, un comune poi vi sono li stazzi, vi sono li cussogli, no v'est nisciuna zona undi non si possa passare e dice, mi, chi est natu un poeta, mi, chi est natu un poeta, in dogna logu v'est natu un poeta. Quindi sicuramente la sustanza chi si trasmette in lu scrilla è una cosa chi faci beni e faci crisci la lingua, chissu di trattalla est chissu chi la faci campà, perché si no ci faeddemu e no ci ascoltemu la lingua mori ed è culpa nostra. Grazie. Grazie, grazie tante Paolo. Cantzone po Rossella est s'òpera de Tore Senes, poeta de Bonorva. Dda lezet Giuanni Battista Pes. De nou bonasera, custa est una cantzone chi at iscritu unu collega, tantu inoghe ch'at cantau paritzas bortas, Tore Senes de Bonorva, e at iscritu custa cantzone po cando aiant secuestrau a Rossella Urgu, po dd'ammentais sa 'e Samugheo, e at iscritu. Su coro fit in dolu, triminde in sa carena cando leadu at su 'olu, po cudda terra anzena, donendeli sa manu, in bisos mi so 'idu che rundine in beranu s'est torrada a su nidu. S'amore tou ebbia ti nch'at postu in caminu, ma sa terra nadia muntesa t'at in sinu, in s'ispiga che ranu t'at sempre remunidu che rundine in beranu ses torrada a su nidu. In custa terra brutta, o sorre mia cara, s'anima ti allutta e sa lughe prus giara, ma s'omine metzanu in s'umbra est costoidu che rundine in beranu ses torrada a su nidu. Cantas in coro faghe Ch'intendet sol'amore. De cudd'isettu 'e paghe non morit su lugore, da su lidu africanu chi tue as beneidu, che rundine in beranu ses torrada a su nidu. Torrada chi ses como, non ti mancat s'affettu, sos parentes in domo ti donan su retzettu, po Deus soberanu su male s'est finidu, che rundine in beranu ses torrada a su nidu. Como. Como ascurtamos sas riflessiones de un'àteru poeta sedilesu, Franco Sotgiu. Non mi dd'at crèfia lèzere Eliano e mi tocat de dda lèzere. No, cherio nàrrere duas cosas subra su chi at nau Paolo Grussu, Russu. Zeo chi bivo in Oristanis nonostante seo sedilesu, eo mi so abizau chi cando faeddo su sardu in qualsiasi parte de Sardigna, eo renesso a cumprender su chi mi naran e normalmente sos chi faeddan cun megus cumprenden su chi ddi naro jeo, sia chi seo in Gallura o si seo in Casteddu, insomma. Segundu me est propriu su fatu chi no dda praticamos sa limba sarda, no dda faeddamos, semus abituados cun d'unu chi no connoschimos a nos esprimere in italianu e a bortas est isbagliadu. Jeo crico semper, a su mancu cun chie connosco, ma fintzas cun chie no connosco, de comintzare a faeddare in sardu. Si cherimos, si la cherimos salvare, segundu me custa podet essere una de sas vias, insomma, sos chi ancora renessimos a dda faeddare, faeddamosdda cun, fintzas cun chie no connoschimos. Riflessiones. A inue andan sos astores in sos bentos beraniles? Miran dae s'artu cuiles, litos anzones pastores? Nois, solu caminadores, chen'alas po los sighire, no podimos cumpartire sa bellesa 'e cussos bolos. Inoghe aduramos solos bidindelos isvanire. E a inue fuin sas paraulas nadas chena sentimentos, las sulat artas sos bentos poberas aes chen'alas. Poeteddos contan faulas mutindelas poesia, chena tenner timoria chi sian malos iscrientes, in sos versos sun ausentes vida, sabiesa e allegria. Poite si faghen poetas ca che las ponen in rima? Cumbintos de esser chima de sas liricas prus artas e de sighire sas fartas de Peppinu e de Remundu, ma sun de cussu mundu solu piticos dischentes, mancat su sale, sas mentes, su poetare profundu. E b'est chie una cantzone la cumponet de repente, Chie l'iscriet chin sa mente e chie po cumbinatzione, ispantadu cun resone cando lestra est bessida, b'est chie, solu in d'una chida, poetat unu universu e chie a iscriet unu versu li ponet totu sa vida. Elettra Vidili, poeta de Sindia, at cumpostu Prenda. Nos dda lezet Gianni Meloni. Ja semus acanta a ch'agabbare. Tando custa est una poesia suni otadas e b'at una batorina de isterrida chi però andat ripitia ifatu de ogni otada, ma sa batorina dda lezimos po no istentare a comintzu e a ùrtimu ebbia. In sa pàzina sessantabater de su librigheddu, Prenda, a ti chircare bi torro, prenda de s'ànima mia, e nde fato maladia si su coro non t'aporro. In cussas manos d'amore, refùgiu m'as dadu a note e m'est adduradu in dote de no intender timore, puru cun s'iscurigore. A su lampizu 'e sa luna, sognada 'imis fortuna, cussa chi semper cheria. Torret su sole a manzanu, sa lughe ischidet sos bisos, puru s'adduran disizos. Leados manu pro manu, isetend'atteru 'eranu ca Perdid'an su caminu, lende drivresciu uturinu in custa vida feria. Pius de una gianna serrada at tentu su coro meu e bivid'apo in anneu sa pitzinnia passada, durche ma male fadada. Da su bracone iscanzadu, intro a su passu torradu 'atindemi s'allegria A ti chircare bi torro, prenda de s'anima mia, e nde fatto maladia si su coro non t'aporro. Stefania Zoncheddu nos faghet intender Femmina, un'òpera a versos isortos. Femmina, fiza, mamma e isposa, narat su cantigu po sa gloriosa. Anghelu de focolare est po s'omine onestu chi in coro tenet amore e umiltade. Anghelu de chelu, beni, pro manu omicida. Si sente? Perché io. Anghelu de chelu, beni, pro manu omicida, chi armat s'omine chena crebeddu, malignu e disonestu, chi non ragionat e faghet dannu lestru. Femmina, naran debile, ma ses sa prus forte. Femmina, cundennada da sa sorte. Femmina, una lughe in mesu a sa corte. Femmina, tue pesas fizos, traballas a fora e in domo. Femmina, criticada, deris comente como. Comente ti 'estis? Comente faeddas? Poite ses gai? Ma tue ses cussa chi non mollat mai. A tighi s'otto de martzu est dedicau, ma su mundu l'ischit poite est gai? A tie una die ebbia in calendariu t'an signau, ma onorada e rispettada depes esser totu s'annu. No chircas frores e tzuculate in cussa die, est cosa chi podes fagher a mancu. Chircas amore e cumprensione onzi die, rispettu, azudu e dannu francu. Grazie. Como nos lezet una poesia Mauro Murru de Sorgono. Salude a totus. Bos ligio unu sonetto de su duamilaesete, Sa prentza, sa inatza e su limbiccu. Totu sa die custu tricchi tracca finas chi falat s'urtimu ticcu. Mi tiran su tuju che s'impiccu pro custa bevanda mesu macca. Cando mi biden chi so istracca, zertu non mi lassan in appiccu, mi segan a istrale e chin su piccu e mi che serran intro una sacca. In s'ierru che 'ogan su limbiccu in chirca 'e mi 'ogare atteru sutzu chi los potat in presse cajentare. Faghene fogu in su logu apriccu e cando chi cumintzo a istiddigare mi frittan sa conca in abba 'e putzu. Grazie. Bene, si conclude qui la quinta edizione della serata di lettura in poesia sarda. Eh, spero che sia stato di vostro gradimento. Per quanto mi riguarda è stata una bella esperienza, una bella serata, eh, tra l'altro partecipata e questo ovviamente ci fa un grande piacere. Eh, cosa dire? Eh, ci rivediamo l'anno prossimo per la sesta lettura eh, di poesia in lingua sarda e speriamo anche per il concorso in, in, eh, insieme all'Associazione San Costantino. Grazie a tutti. Grazie a voi.